first inning, batting for Team Guam, Loyola Rivera. Batting now is Melanie Puntanita. Batting now is Ashley Archangel. Batting now is Kamisha Sena. Batting now for Team Guam is Camille Yesu. Batting now is Vincent Flores. One step, one step. Waramau, Kolina Korok. One day, one day, two, here we go. Waramau, Kolina, Lumina Keles. Batting now is Alicia Madison. Batting now is Karen Peter. Misty Nobuo. Score. But now is Kamarin Muni. But now is Menesa Villagomez. Batting now is Loyola Rivera. Batting now is Leilani Quintanita. Down 2, Caribou Aramai, Windows Levi. Batting now is Captain Henry. Batting now is Salvina Kam. One out, crew, one out, crew. Hit the one. Aramai, Andis Waluh. Aramai, Kolina Korok. Pwehn team RMI, Alicia Matheson. Batting now is Karen Peter. Batting now for Team Guam, Tamisha Ferrer. Batting for Team Guam now is Camille Yosu. Pwong nai, Mercy Jones. Down the middle, Mark. Go down the middle, Mark. Batting now for Team Guam, Misty Lobo. Up to bat now is Kamari Munya. Two down, two down. Go, Cass. You're delaying the game. We're gonna call a ball on you, okay? One ball. You're delaying the game. Mr. William. Pitcher en Marshall Open. Nana. Now, Captain Deacon. One stroke, one stroke. Right down the middle. Double the lineup. Let's go, ladies. Come on. Batting now is Kayla Futamata. Batting now for Team Guam, Ashley Archangel. Show me what you got, Ash! Ready, get ready. Let's go! Pahn pwon team RMI, Darlene Kapua. Batting now for team RMI, Selina Korok. Batting now for RMI, Yomina Kelek. Okay, let's score some runs, Guam. Get some runs, ladies. Outside, batting for team Guam, Tamisha Ferrer. Batting now, Wilson Close. Speaker, Senator Lambert. Ball, ball. Batting for Team Aramai, Alicia Anderson. Joshua. And now for Team Aramai, Johnson Henry. Team Guam, Melissa Villarroel. Batting now is Loyola Rivera. Batting now for Team Guam, number 9, Costa Rica. And now Ashley Archangel. One stroke, one stroke. One stroke, baby. You're up, you're up, you're up. Game's not over. Let's go, ladies. Let's keep hitting the ball. This is yours. This is yours. Your game, baby girl. Let's go. Batting now is Felicia Ferrer. You got this. Let's go, baby girl. Batting for Team Aramai, Salvina Cobb. And now for Team Aramai, Sarah Hanna. One out defense, one out defense, head in now, here we go. Everyone down, one out. Batting for Team Aramai is Andy Kwame. Hey. Okay. That's a re-entry. Kehlail, kehlail. There you go. Baby, hard, baby, all the way. Six. After 6 completed, the goal stands Guam 6, RMI 4. One, two, three, one, two, three. Sub 7, batting for Team Guam, Daniel Yesu. Batting now is Merson Flores. Batting now is Misty Moku. One stroke, baby, one stroke. One stroke, baby. Watch the high one, Miss. Watch the high one. Score, score. Karamai, Wemwis Kele. Scoring now for Team RMI is Alicia Madison.